Wagi d lexbar n lxir, yiwet n nnuba s taqbaylit, ittawḍen ɣur-wen ɣef lmuja talmast, 205 lmitrat. Mselxir fell-awen, aytmaten d yessetma Leqbayel. Mi d-ixleq Ṛebbi bunadem, yuqem deg lǧetta-s xemsa lḥewwas, yeɛni tazmert ad isel s imzuɣen-is, ad iẓer s wallen-is, tazmert ad isfuḥ s wanzaren-is, ad iɛreḍ ad iɛqel lbenna n wayen ikecmen imi-s, la akk d tazmert ad innal lḥaǧa, ad tt-isferfed armi yeɛqel d acu d ṣṣifa-s. Xemsa lḥewwas-agi ttunefken-as i bunadem i wakken ad yidir tudert-is s ṭṭaqa, s lefhama. Ma ixuṣṣ-as i walbeɛḍ timesliwt, txuṣṣ-as lemɛacra d watmaten-is. Ma tettwakkes-as tamuɣli, ur yettwali wara udmawen n warraw-is d zzin n ddunit i s-d-izzin, acu d lefṛaḥ i yesɛa? Argaz neɣ tameṭṭut iɛerḍen lqut mebla ma i t-isfuḥ, mebla ma yeɛqel lbenna-s, ur s-yeɛjib ara lqut, ur yebɣi ara ad yečč. Win iddubzen deg leɛḍam-is ur issin ma yeqqim neɣ iteddu ɣef isennanen, s leɛqel ad ijerreḥ iman-is, ad iɛab. D Ṛebbi i aɣ-ittaken leḥwayeǧ akk s ṭṭaqa s ara nefṛeḥ. Ittak-aɣ-d diɣen xemsa lḥewwas i wakken yid-sen ad nerbeḥ ddunit i aɣ-d-izzin d leḥwayeǧ yellan deg-s. Lmegget ur nesɛi ara deg-s nnefs d ṛṛuḥ, ur yesɛi ara diɣen tazmert ad isel, ad iẓer. Ur yesɛi ara tazmert ad iɛreḍ, ad iɛqel lbenna n wayen ikecmen deg uqemmuc-is, ur isfuḥ ara. Ma tennuleḍ lǧetta-s, ur t-iɛqel ara, alaxaṭer ulac deg-s ṛṛuḥ d tudert. Ma tebɣam, lmegget d lmital n win ur nessin ara tudert tajdiṭ i d-ittak Ṛebbi s ṛṛuḥ-is i mkul win i t-ittqelliben armi t-yufa. Ma ur ikcim ara Ṛṛuḥ Lqudus deg wul n walbeɛḍ, bunadem-nni ur izmir ara ad isel i ṣṣut n Ṛebbi s lefhama, ad yeɛqel d netta i s-ihedṛen. Ur yettwali ara s tmuɣli n wul, s lefhama, leɛǧayeb yettilin deg wawal n Ṛebbi, amzun qqnent allen-is. Bunadem immuten di ddnub-is, ur yesɛi ara lebɣi ad iɛreḍ ad ifhem acḥal i yelha Ṛebbi i wid i t-ittqelliben. Nessen bunadem ur izmir ara ad iẓer Ṛebbi udem ɣer udem, ad t-innal, lameɛna izmer ad iseḥḥu s tilin-is yid-s. D Ṛṛuḥ Lqudus yessidiren bunadem i wakken ad ifhem taherri, tuɣzi, talqayin d lɛali n lmaḥiba i yesɛa Ṛebbi i wat ddunit, lmaḥiba iɣelben tamusni. Yerna alamma yekkes seg wul n bunadem lḥaǧab n ddnub i t-iferqen netta d Ṛebbi, ara ikecmen deg wul-is ṛṛuḥ, ara t-yessidiren ad ifhem leɛǧayeb i ihegga Ṛebbi fell-as. Wid iḥessisen aṭas ayagi i nnuba lexbar n lxir, ad tissinem belli awal Ṛebbi issefhem-aɣ-d Lmasiḥ, win ilan d ṣṣifa Ṛebbi, win deg ur illa ara maḍi ddnub, iḍher-d deg ddunit i wakken ara ikkes lḥaǧab-agi n ddnub i aɣ-iferqen nukni d lxalq-nneɣ. Mkul yiwen deg-neɣ ila am lmegget zdat Ṛebbi s ddnub ilan deg wul-is. Ulac win ur nesɛi ara ddnub deg ddunit merra. Neḥwaǧ akk tudert tajdiṭ ara ɣ-d-yefken tazmert ad nsel i ṣṣut Ṛebbi, ad nwali s lefhama abrid i ihegga fell-aɣ. Mebla tazmert-agi tajdiṭ, ur izmir ḥedd ad iseḥḥu s tilin Ṛebbi yid-s, neɣ ad iɛreḍ acḥal i yelha Ṛebbi i wid ittqelliben lemɛacra yid-s, mi ikkes lḥaǧab-nni n ddnub deg wul-is. Iḍher-d Lmasiḥ i wakken ad aɣ-d-yefk tudert-agi tajdiṭ, i wakken ara nesɛu tudert s ṭṭaqa, akken ara neddu d Ṛebbi kul ass. Lmasiḥ, deg-s tezdeɣ akk lkamel n Ṛebbi, yusa-d izdeɣ gar wat ddunit, irra iẓri i yiderɣalen, isker-d lmegtin, ifka-yasen tazmert ad lḥun, ad hedṛen, ad idiren tudert s ṭṭaqa, ad stenfɛen xemsa lḥewwas-nni i sen-ifka Ṛebbi. Lameɛna, mkul yiwen i yesseḥla Lmasiḥ amezwaru, yeɛfa-yas ddnub-is. Ad tinim, amek i yesɛa Lmasiḥ tazmert ad yeɛfu ddnubat, imi d Ṛebbi weḥd-s i yesɛan tazmert-agi? Lxatima, awal Ṛebbi yessefhem-aɣ-d, win ur nessin ara maḍi ddnub, yeɛni Lmasiḥ, Ṛebbi irra-t d ddnub f ddemma-nneɣ. Mi aɣ-mazal mebla lǧehd, ad nidir tudert tajdiṭ, ad nelḥu tikli lɛali deg ubrid n Ṛebbi ɣef ddemma n ddnubat i aɣ-icekklen, Lmasiḥ immut, iwwi-d f iman-is leɛquba n Sidi Ṛebbi, iwakken ara nettuserreḥ nekni. Lmut i yemmut, immut i ddnub ḥaca yiwet tikkelt. Win itteklen fell-as i leslak amzun immut s Lmasiḥ deg lǧiha n ddnub. Seg wass-nni ittidir i Ṛebbi s tudert tajdiṭ. Seg wass-nni s timesliwt isell s lfehma mi ara s-ihder Ṛebbi. S lmital Lmasiḥ ittarra-yas iẓri-ines iwakken ara iɣer s lfehma Inǧil umsellek-is. Lmumen-nni akken iseḥḥu kul ass tilin umsellek-is yid-s, iǧhed, ibɣa ad iɛreḍ akteṛ bu akteṛ ayen irkul i ihegga Ṛebbi fell-as deg ubrid-agi ajdid deg-s iteddu. Kunwi yettḥessisen iḍ-agi, ɛni tqeblem tudert-agi tajdiṭ sɣur Ṛebbi neɣ mazal? Iḍ-agi ad nmeyyez tazmert tamezwarut i d-ittak Ṛebbi i win i t-ittqelliben s wul. Ittak-as i lmumen-nni tazmert ad isel i ṣṣut Ṛebbi, ad ifhem, ad yamen i wayen i s-iqqar. Akken ittwakteb, laman ittas-d s timesliwt n lexbar. Acu d lexbar-agi i aɣ-d-ixebber Ṛebbi? Ittwakteb, win ittedɛun s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ ad ittusellek. Lameɛna kunwi yettḥessisen iḍ-agi, amek ara tedɛum ɣer win s ur tuminem ara? Anɛam, tumnem Sidna Ɛisa d nnbi gar lenbiya nniḍen, ur tuminem ara ila d ṣṣifa Ṛebbi i d-iṣubben ɣer ddunit ad immet ɣef ddnubat-nwen. Anɛam, tumnem ila d Ṛebbi Iṛumiyen, lameɛna tugim ad t-tqeblem d amcafeɛ-nwen, teqqarem nesɛa Muḥemmed. Amek ihi ara tedɛum Ṛebbi s yisem n Lmasiḥ ɣef tugim ad tettkellem i leslak? Aytmaten d yessetma, laman ittas-d s timesliwt n lexbar-agi lxir ay tsellem kul ddurt. Zik teslam kan ayen qqaren medden. 9 snin ayagi, win ibɣan izmer ad isel i wayen i d-iqqar Ṛebbi ɣef Lmasiḥ, akken i sen-inna zik i wid iẓran Lmasiḥ, iqqar-aɣ-d nukni iḍ-agi, wagi d mmi ameɛzuz, smeḥset-as, sellet i ṣṣut-is. Ataya, aytmaten d yessetma, ssebba ɣef nettɛedday lexbar n lxir kul lǧemɛa, iwakken ara tsellem i ṣṣut Ṛebbi i ken-isiwlen ad tedɛum s yisem n Lmasiḥ, iwakken ara tettuselkem si ddnubat-nwen. Amek ara tamnem s win ɣef ur teslim ara? Amek ara tsellem s yis, ma ula yiwen ur awen-issefhem ayen yettwaketben deg wawal Ṛebbi? Ṣṣut-nneɣ yettnadi ddunit irkul, anida ttwafen Leqbayel. Imeslayen-nneɣ wwḍen armi d ixfawen n ddunit s ṛṛadyu. Anwa deg-wen ara yamnen s lexbar-agi nettbeccir? Lexbar n lemzeyya d nniɛam n Ṛebbi i ttilin mkul win ara t-iqeblen. Alaxaṭer zdat Ṛebbi ulac lxilaf gar uday d uṛumi, ulac lxilaf gar waɛrab d weqbayli, imi d yiwen kan ay d Ssid n medden irkul. Ṛebbi iqqar-awen, aytmaten d yessetma, ḍelqeɣ ifassen-iw s tulwas ɣer luma tamnafeqt d tamxaleft. Tsellem, tsellem, ur tefhimem ara. Imeẓẓuɣen-nwen ẓẓayet. Amar ad tsellem s imeẓẓuɣen-nwen, ad tfehmem s wul-nwen, ad tuɣalem ad teḥlum. Aytmaten d yessetma, ma tsellem i ṣṣut Ṛebbi i ken-ihedṛen iḍ-agi, ur sɣaret ara ulawen-nwen. Sidna Ɛisa isawal-ak, amednub as-d ɣur-s, leɛfu kul ass ad t-id-ittak, lfadya-nneɣ ixelleṣ. Mi umednub ittusellek, mi deg ul-is izdeɣ Sidna Ɛisa, deg ubrid-is ulaḥedd ccek, dayem ittili deg lɛafya. Yella zik yiwen nnbi isem-is Samwil. Mi meẓẓiyit iqeddec deg lǧameɛ, yettɛawan lmuqeddem ixeddmen dinna s lecɣal-is. Yiwen yiḍ, akken iṭṭes, Samwil isla i ṣṣut i t-issiwlen: "A Samwil, a Samwil!" Netta iḥseb d lemɛellem-is, iruḥ ɣur-s, yenna-yas: "Ɛqel-iyi, acu i tebɣiḍ?" Amrabeḍ-nni yenna-yas: "Ruḥ ad teṭṭseḍ, mačči d nekk i k-isawalen." Tlata iberdan i yesla Samwil i ṣṣut i t-isawalen. Iruḥ ɣer lemɛellem-is, i s-yennan mačči d netta i t-isawalen. Armi d tikkelt taneggarut i s-yenna amrabeḍ i Samwil: "Ma tesliḍ i ṣṣut-nni tikkelt nniḍen, in-as: Hḍer a Ssid, aql-i d aqeddac-ik, smeḥseɣ i wayen ara yi-d-tiniḍ, alaxaṭer d Ṛebbi i k-iheddren." Ay gma, ɛni tesliḍ i ṣṣut n Sidna Ɛisa iḍ-agi i k-iqqaren: "Tbeɛ-iyi"? Ataya iqqar-ak: "Ma yesla walbeɛḍ i ṣṣut-iw, yeldi tewwurt n wul-is, ad kecmeɣ ɣur-s, ad t-selkeɣ." Sidna Ɛisa akked ṭṭelba-s akken teddun yiwen wass deg ubrid, kecmen deg yiwet n taddart, attaya yiwet n tmeṭṭut isem-is Marta, testerḥeb yes-sen deg uxxam-is. Tesɛa weltma-s isem-is Meryama, teqqim ɣer iḍarren n Sidna Ɛisa, tettḥessis i yimeslayen-is. Marta, weltma-s, tqeddec deg uxxam kra n ccɣel yellan. Dɣa tusa-d ɣer zdat Sidna Ɛisa, tenna: "A Sidi, ur k-tewqiɛ ara lmeɛna imi weltma teǧǧa-yi qeddceɣ weḥd-i? Ini-as ihi ad iyi-tɛiwen." Sidna Ɛisa iǧaweb-itt: "A Marta, a Marta, tettḥebbireḍ, tettḥeyyireḍ ɣef yiwet lḥaǧa, ɣef aṭas n leḥwayeǧ. Yiwet lḥaǧa kan i ilaqen, Meryama textar-itt, textar amur lɛali. Ur as-tettwakkas ara maḍi." Yenna-d Sidna Ɛisa: "Win ittḥessisen i wawal-iw, yumen s win i d-iceggɛen, isɛa tudert n dayem. Ur ittbedday ara ɣer lḥisab d lɛiqab, lameɛna ikka-d seg lmut ɣer tudert." Qbel as-yuwel Ṛebbi s lǧud-as ad k-ibarek, a ṣṣerluk tudert igenni, ad ilin d beṭṭu-inek. Mi umednub ittusellek, mi gul-is izdeɣ Sidna Ɛisa, deg ubrid-is ulaḥedd ccek, dayem ittili deg lɛafya. Win iḥessisen i wayen i s-d-iqqar wayeḍ, ittraǧu lǧawab-is. Ma teslam i ṣṣut Ṛebbi i ken-ihedṛen iḍ-agi, lameɛna mazal llan aṭas n leḥwayeǧ ur tefhimem ara, nezmer ad awen-nceggeɛ yiwet tektabt, isem-is Lǧawab Ṛebbi. Ǧab Allah, la réponse de Dieu. Ataya nesɛa tektabt-agi s taqbaylit, s taɛrabt neɣ s tefransist. Aql-aɣ nettraǧu s lferḥ tibratin-nwen. Steqsit diɣen ayen ur tefhimem ara, nebɣa ad awen-nɛawen ad tafem lǧawab Ṛebbi i wayen i ken-icewwlen. Ketbet i Nnuba Lexbar Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ur ttut ara ad tceggɛem ismawen d lɛelwan-nwen, ma ulac ur nezmir ara ad awen-nerr lǧawab. Ihi, ketbet i Nnuba Lexbar Lxir, tasenduqt n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Mebla ma nniɣ-awen tura, tessnem nnuba-agi, lǧemɛa, tettaweḍ ɣur-wen f lmuja talmast, 205 lmitrat, 1467 kilohertz n Radio Monte Carlo. Mass, massa, tamsiwt, menniɣ-awen iḍ aneggaz. Azul.